Ruperto, mira al nieto. Lleva los pantalones más rotos que las cortinas de la cocina. Ay, Gloria, en mis tiempos, si uno salía así a la calle, le daban una moneda pensando que era un pobre. Y ahora dicen que eso es estilo. Yo lo que quiero es pasarles una aguja y un hilo de una vez. ¿Ustedes también sufren con la moda de los jóvenes o ya se acostumbraron? Ganitas con Swing.